Bakunzi b'imico n'akaranga vy'Uburundi, ndabaramukije. Jewe Feliciano Bankunguka, aka gakoko ndiko ndabereka niko bita inzagura. Inzagura rero ni agakoko kamwe mu tundi Abarundi bakoresha mu vyo bita kugendereza. Inzagura rero bayikoresha mu kugendereza ibintu bibagirira neza. Iyo umuntu rero abonye inzagura, yaca yibaza yuko ivyo agiyemwo aza kubironkamwo ikiganza ciza. Hariho n'ibindi bikoko nk'ivyo baca babona yuko ivyo bagiyemwo biza kugenda neza, hakaba n'ibindi bagendereza bakabona yuko ivyo bagiyemwo bitaza kubagirira akamaro. Inzagura rero umuntu ayibonye yaravuga ati: "Nzagura we, nzagurira." Kwari nko kuyikorako, hari naho kazwira ugakozeko ugaca wumva ukagakorako kakazwira, hanyuma ugaca umenya yuko ivyo ugiyemwo bimera neza. Muri rusangi inzagura uyibonye waca umenya yuko ari umugisha. Hariho n'ibindi bikoko nk'imende, ubibonye navyo nyene waca ubona yuko uza kugira umugisha, hakaba n'ibindi ubibonye wamenya yuko ivyo ugiyemwo ari ingorane. Nivyo rero Abarundi bita kugendereza. Murakoze cane rero, ibindi biganiro bijanye no kugendereza tuzobibona, hanyuma ndabasezeye mvuga nti tugire amahoro.